Assalamualaikum. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولله الحمد. الله أكبر. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده لا إله إلا الله. Mari kita ajarkan dalam hati kita untuk jangan lagi menyakiti hati dan fisik mereka. Kita perlu sadar bahwa jasa dan perjuangan mereka tidak akan bisa kita balas dengan bayar yang lunas. Demi Allah, demi Allah, sebanyak apapun yang pernah kita berikan, apapun yang pernah kita serahkan kepada orang tua kita, tidak akan pernah setimpal dengan perjuangan dan pengorbanan mereka membesarkan kita semua. Halo guys, Dusun 1 Desa Muara Medak guys. Salat Id guys. Senyum amat. Lama ya, Pak? Amin. Dia itu. Di dalam. Iya. Winu. Boleh konten. Dia lah betobat nyamu. Dah masuk kaki tangan. Sakit kali ya, Mak, ngumprai kali. Awas. Waalaikumsalam. Halo. Oh iyo, oi, Mang Sandi. Siapa? Yang tok kita minyak tu, yang dia tu, Bayung tu, keluarga tu, iparnya, apa? Pelecehan dengan adik ipar, apa tidak salah. Si itu siapa dia namanya? Main yang belum lahir. Enggak ada. Coba, eh. Oh, udah salin lah. Kita nak ke rumah ya, nanti Pak Ijah. Iki. Eh, laju lah. Laju lah. Laju lah. Dah, dah, dah. Satu, dua, tiga. Kan baru kami terpikir nak video kan ya. Coba video ke empat lima ikor, Mak, kero tu. Malah kejar sini, ke sini, kejarnya. Kejar sini. Bontet tadi. Ini hitam ya. Sangko lebo kiro. Tahu kau kalau kau lepas. Kalu boy dikebat pinggang ngamuk, Mak. Dendak dikebat pinggang lepas akhirnya. Dibuatkan amak rumah-rumahan kan. Lari dendak dia. Lepas masih dak kurung dalam rago tu lah. Dia dalam rago ni. Dalam aku gerak, dikebat pinggang, dia buat dia somai ni, ngapa? Aja lekat. Begerak dikit lekat aja. Pekik-pekik aja kau. Permanen kau kejar anjing juga. Terus. Terus.